Nah, udah kan. Ya guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini di tempat wisata sawah Manekareng ini merupakan masuk di suatu ruangan. Terowongan yang dibuat dari bambu. Mantap juga guys. Ya. Selamat datang di tempat wisata baru sawah Manekareng. Mantap juga suasananya guys. Ya guys, jangan lupa di share, di subscribe ya di channel Udara. Ada juga pemuda-pemuda yang datang ke sini. Ada yang dari kota Lusmawe, ada yang dari Birun, ada juga katanya. Mantap bang, selfie. Nah, ini ada kawan juga lagi selfie ini. Bang mahu mencoba dulu apa? Laut darat. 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 Laut darat.